Nakikimahera kami sa Indo, sa ngaran ni Kristo, na makipag-ulian na kamo sa Dios. Mayo lamang nin kasaalan si Kristo, alagad huli sa to, idinamay siya nin Dios sa satong mga pagkakasala, tanganing sa pakisumaro sa iya, magkaigwa kita kan katanosan nin Dios. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, nagdulo kay Jesus ang dakol na parasingil nin buwis asin mga parakasala sa paghinanyog sa iya. Nangumod-gumod ang mga Fariseo asin ang mga paratukdo kan katugunan. Ang lalaking ini, minaako nin mga parakasala saka nagkakakan sa kaibahan ninda. Kaya inusipon sa inda ni Jesus ang parabulang ini. Igwanin sarong tao na may duwang aking lalaki, an nguhod nagsabi sa ama, Ama, tawan na sako an kahirasan ko. Kaya pinagbanga ka nama sa duwang aki niya an sa iyang pagsadiri. Pakalihis di nagkapirang aldaw, ipinabakal kan nguhod an kahirasan niya, dangan nagduman sa harayong lugar. Duman niya ginasto ang mga kwarta sa maraot na pamumuhay. Naubos ang gabos niyang kwarta. Dangan nagkaigwanin makuring gutom sa lugar na ito, asin nagpuon man siyang magtios. Kaya nagdulok siya, asin nagpatandan sa saro na tagaduman. Isinubol siya kaini sa iyang ama, tanganing magataman kan mga urig. Butkuta na niyang malaugan an sa iyang tulak, maskikan mga binabahog sa mga urig. Alagad mayo ni nagtaw sa iya nin anuman. Kan makapag-isip-isip siya, nagsabi siya, sobraan kakanon kan gabos na tinatandanan na trabahador duman sa harong kanam ako. Mantang ako magagadan digdi sa gutom. Mapuli ako sa sakuyang ama, asin sasabihan ko siya, Ama ko, nagkasala ako sa Diyos asin sa imo. Bako na akong maninigo, napudon pang aki mo, ibilang mo na sana akong saro, kan sa imong mga tinatandanan na trabahador. Kaya naglakaw siya papuli sa iyang ama. Harayo pa, natanawan na siya kan ama niya. Naherak din marhay an sa iyang ama, kaya nagdalagan, ining nagsabat sa iya, kinugo siya sa kahinadukan. Sinabihan kan aki an sa iyang ama, Ama ko, nagkasala ko sa Diyos asin sa imo, bako na akong maninigo na pudon pang aki mo, ibilang na sana ako, sarokan sa imo mga tinatandanan na trabahador. Alagad inapod ka nama, an sa iyang mga surugoon, dali ka mo, darahanin do digdi ang pinakamarhay na gubing, asin sulutan nindo sa iya, singsingan nindo siya sa kasapatusan, dangan darahadigdi ang binatabang ugbo na baka, asin bunua, magugma kita, magbangkete kita. Kulitan aki kong ini gadana, alagad gunya na buhay liwat nawara, alagad na kuana. Kaya nagpuon sindang magurugma. Kan oras na iyan, an matuang aki papuli hali sa uma. Kan harani na siya sa harong, nakadangog siya nin musika asin sa rayaw.
Inapod niyan saro kan mga surugoon, dangan hinapot kung ano ang nangyayari. Nagsimbag ang surugoon, nagabot na ang tugang mo, pinabuno kan sa imong ama, ang pinatabang ugbo na baka, huli ta nakabalik siyang ligtas sa kabuhay. Naanggot ang matuang aki, asin habong lumaog sa harong. Kaya nagluwas an sa iyang ama, asin pinakiulayan siyang lumaog. Alagad sinabihan niyan sa iyang ama, hilingaman daw, pinaglingkudan ta ka sa haloy na panahon. Asin day ko linapas an sa imong kabutan, alagad anuman lamang ani tinaumo sako. Mayo, maski sarong sadit na kanding tanganing magugma ako kay bakan sa kong mga katuon. Alagad pagpuli kan aki mong iyan, na nagsayang kan sa imong pagsadiri sa mga marawt na babayi, ipinabuno mo pa ang pinatabang ugbo na baka. Nagsimbaga nama, aki ko, danay kang nasa kaibahan ko, asin sa imo ang gabos na sadiri ko. Alagad dapat kitang magbangkete, saka magugma. Huli ang tugang mong ini, gadana, alagad na buhay liwat, nawara, alagad na kuana. Mga tugangan marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, yaon na kita sa ika-4 na Domingo, kining panahon kan Kwaresma. Nasa katahawan na kita kan sa tuyang 40 aldaw, bago an sa tuyang selebrasyon kan Triduo Pascual, kan sa tuyang kagurangnan. Susog sa tradisyon po, kan sa tuyang inang simbahan, inaapod ang Domingo na ini na Laetare Sunday. Laetare, tataramo na Latin, nanbut sabihon kaugmahan. Hali duman sa introito, kan misa sa ngunya na aldaw, naigwang tataramon na Laetare Jerusalem, or Jerusalem. Rejoice, o Jerusalem. Susog sa mga tatao sa liturhiya, siring sa Gaudete Sunday baga, na pinagseselebrar niya to pagpanahon kan Adviento, pwede daa na magdekorar nin burak sa altar ngunyan, asin magsuklot nin vestidura na kulay rosas. Ang ibang pangaran kan Domingong ini, iyo ang inaapod man ini na Refreshment Sunday o Domingo kan limang tinapay. Hali duman sa milagro na nakasurat sa Ebanghelyo, no, sa ibang cycle. Inaapod man ini na Medyana o Katahawan, asin Mothering Sunday. Sarong reference po ini, duman sa ikaduang pagbasa man, na nagsasabi, naigwa kitang privilege na apodon na mga aki kan Diyos. Asin ginigibon niya to ining break na ini, ining panahon nin kaugmahan, tanganing ma-encourage kita sa satuyang pagbaklay, pasiring sa pagkumpleto, kan panahon nin pagpenitensya o pagbakli. Pinag-iimbitaran kita na diskubrihon niya to ining kaugmahan na mapapasatuya kung bilog niya tong puso nagibuhon ang pagbirik pasiring sa mahal na Diyos. Iyo dai ini ang rason kung nyata kay puhan niya to na magugma amidst this penitential character kang Lenten season. Asin an kaugmahan niya to na ini makukuha sa satuyang pagtubod. Na iyo ang tema sa partikular na istorya sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ining istorya kang nalagalag na aki or the parable of the prodigal son. Duman sa enot na parte kan pagbasa, pinagtauan kita duman kan konteksto. Kung nyata tapay nag-istorya ni Yesu Kristo ining magayunon asin halabao na istorya na ini.
Ginibo ini ni Yesu Kristo, in istorya niya, tanganing simbagon, itong mga tao na nagpapakaraot sa iya. So mga eskriba, si mga pariseyo na nagsasabi, na sige mo ngayon para pakiiba, duman sa mga taong makasalan. Sige mo ngayang pakikaon, duman sa mga pinagkonsiderakan sosyedad na mga parakasala. Maski na nga na pamilyar sa tuya, ining istorya na ini, maski nadawag tanaman ininin paulit-ulit na, ining istorya tungkol sa sarong ama na nagpatawad asin nag-ako kan sa iyang masumbikal na aki, minahiro pa man giraray sa satuya pag nadadagog niya to. Igwadaan nin duwang level nin kahulugan ang istorya na ini. Ang enot na level is the level of biblical history. As in, kung hilingon niya to daa, ining istorya na ini, base duman sa biblical history, klarado na si Kristo, o klarado na ang satuyang kagurangnan, ang sa iyang enot na concern. Iyon na apo doon sa iyang kapwa Israelita na magbalik sa orihinal na plano kan mahal na Diyos para sa sainda. As in, ano ang plano na ini? Na sinda dapat maging panalmingan sa bilog na kinaban kan pagkadayupot asin pagkamarahayon kan Diyos. Kunsiring palan kayan ang satuyang interpretation, ang parabolang ini, minapunto sa bilog na istorya kang daan na tipan, Old Testament. Kung babasihan niya to ang interpretation na ini, itong masumbikal na aki, iyo ang piniling banwaan na pinili na mawara sa dalan. Itong ama, siya ang Diyos kang tipan. Asin itong pagpalya kan aki, iyo man ang mga pagkakasala, asin mga frustration, kan banwaan kan Israel. Sabi ni John Thornhill, not having learned the ways of God's generous love, the Jews are like mercenaries, like the prodigal son who thinks that he has lost his father's love and can only hope to live with the household slaves, or like the elder brother who thinks he can earn the love of his father by never disobeying his orders. Like all genuine love, the love that inspires the God of the covenant is a mysterious gift. It can never be earned in the first place, and having been given, will never be taken back. As it concludes, the parable invites us to see the life of the wayward son as being changed forever, as he comes for the first time to know the love that is in his father's heart and begin to share in all that that love inspires. Kaya sa level kan sa diri man, ang istorya na ini nag-iimbitar sa tuya na magkaigwagiraray nin entusiasmo sa satuyang pagbaklay digdi sa panahon kan Kwaresma. Sa liwanag kan wagas na pagkamuot kang Diyos, retrato nin sarong buhay na may kaugmahan asin man kapanoan. Sa satuyang buhay man, sa iba-ibang mga pagkakataon baga, nagin man kitang arog sa tulong characters digdi sa istorya. At some point in our lives, we have been the devoted, the loving, and apparently overindulgent parent. Minsan siring manda kita sa ama. Or perhaps we have been the younger son
who experiences being brought low by sinfulness and pride, and in desperate need of mercy. Or we have been the older son, who is responsible and above reproach, and who is frustrated by the generosity with which the weaknesses and sins of others are dealt with. Magayon na pinagpapagirumdum kita kan ebanghelyo, na maski gurano kadakula kan sa tuyang kasalan, maski na nga ni gusto tanang magadan, mawara sa buhay taan Diyos, yaon pa man giraray, an mahal na Diyos, para magpatawad asin ibalik kita sa iyang pamilya. Kun magsulsol asin magbakli lang kita. Na maski na nga ni siring man kita duman sa matuang aki, paminsan-minsan, na namatean ang pagkauyam sa ama, hulitain nako kanama subunsong aki, yaon man giraray ang Diyos na minapagirumdum sa satuya, na ang gabos daygwa siya para palan sa satuya. Kang 1984, nagsurat si St. John Paul II din sa rong magayuno na apostolic exhortation na may titulo na Reconciliatio et Penitentia. Isinurat niya pagkatapos kan Synod on Reconciliation. Sabi duman sa pastoral exhortation ni St. John Paul II, the parable of the prodigal son is above all the story of the inexpressible love of a Father God, who offers to his sons, when he comes back to him, the gift of full reconciliation. It therefore reminds us of the need for a profound transformation of hearts through the rediscovery of the Father's mercy and through the victory over misunderstanding and over hostility among brothers and sisters. Pagkamuot, asin pagkaherap. Iyo inian basihan kan gabos na pag-urulay tungkol sa pakikipag-ulian na madaraman sa nasatuya sa kagaya-gayahan. Digdi sa ultimong punto kan sa tuyang pagurup-hurup, tuguti ako na balikan niya to suadal na itinaon ni San Pablo sa ikaduwang pagbasa. Kung makikipag-ulian kita sa Diyos, sa satuyang sadiri asin sa iba, asin kung ipapanglakop ta ining pakikipag-ulian na ini sa bilog na komunidad, mas magiging epektibong ambasador kita ni Hesu Kristo. Because just as God took the initiative in sending His Son to reconcile the world, so He expects us to take the initiative to restore harmony to a broken world, to wounded families, and often a divided church. Ngunya na ikapat na Domingo kan Kwaresma, malugod kita na pinatawad. Ako unman bilang mga katuod, an maski si Isay na parakasala. An kairiban niya to digdi sa kugmahan nin pagpapatawad sa laog kan selebrasyon kan Eucharistia. So kung siring palan kay ini ang pinagsasabi sa tuya, sige na matugot na kita na magsulot kay ning bado na kulay rosas. Apodon ta na ining Domingo na ini na maugma, na laytare, gubingan taan sa tuyang simbahan nin magagayo na dekorasyon, magkagkita nin mga burak sa altar, magkaranta kita magurugma, huli ta kita mga gadan, nin huli sa kasalan, pero nabuhay liwat kita
ninhuli sa pagpapatawad kan sa tuyang mahal na Diyos. We who have been lost have been found. We who are dead have been brought back to life. Ang Santa Misa na ini, sarong selebrasyon nin pakikipag-ulian sa Diyos, kan Diyos sa satuya. Huli ta pinatawad asin ginubingan man kita kan buhay. Buhay na tinauduman sa aki. Puon man ini kan buhay na daing kasagkoran. Amen. Matindog puan gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabangin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Panonin pagsarig, idulot niya atuan sa tuya mga pangaipo sa Ama, nahulikan sa iyang pagkamot, day naghihiling kan mga pagkukulang niya to, kundi nagsasabat sa pag-ako sa to. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan padagos na magin buhay na tanda kan totoong pagmangno, asin dusay na pangataman sa mga sinayumahan, asin isinikwal kan sosyudad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan gobyerno, makanood mag-ako kan sa indang mga pagkukulang, sa pag-utob kan katungdaninda sa mga namamanwaan, asin panindugan ang panuga na maglingkod sa katawohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring sa mamumuto na ama kan parabola, magikitang mahuyo sa pagpatawad kan mga nakakulog sa to sa anuman na bagay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang asin ang gabos na nagsasakit, makasabot na sinda na momotan kan Diyos, huli kan pagmangno asin pangataman sa indanin iba, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang ilaw na daing kasagkoran, magbangraw sa gabos na mga gadan na nagtalikod na sa kinabanin kadikluman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa tuya man pong girumdumon, an sa tuya mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, mamumuton sa gabos mong linalang, giyahan mo kami sa buhay na ligtas, hulikan sa imong pagkamot, tabangay kami makanood na magpatawad, asin na magibumi, ini sa arwal daw ming pagkabuhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa idungatang, bako malugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang ninbulong na daing sagkod. Tanganing gibuhon mo kaming maimbod na magpahalaga sa indaman sana asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat batano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal lama, Diyos na makakamhana daing kasagoran. Sa pagayunon in hawak pinupugol man mga bisyo, iniitaas ang isip, iwinawaras mo ang kabagsikan, asinan mga premyo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iyan mga angeles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, burunyog asin maugmang nagseselebrar. Out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag din pagtubod na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tangani para sa mo, maging hawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba, di Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ang kapaghaygaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos do nakawalian na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw nyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan mugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. As iba pagkanigua, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyaan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Kapag nasiringon mo, ang grasya
Maluhod po kita para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon an karatan an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan hubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, samuyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos, lininiwanagan mo ang gabos na tawong nag-abot digdi sa kinaban. Namimibi kami, liwanagyan sa mong puso, kan banag din sa imong grasya, tanganing mahimo ming danay na masabutan, an maninigo, asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamot sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagulangnan. Amen. Matukaw po para sa mga announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 50,383 pesos asin 95 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 12,179 pesos asin 40 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,403 pesos asin 70 centavos. Ang Parish Commission on Social Concerns nag-iimbitar sa satuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA iyo po ang flagship program para sa mga dukha sa Diocese ni Legazpi. Ang TADA sarong acronym na anbuot sabihon tanganing ang dukha at amanon, so the poor may be helped. Ang nasabing programa naglalaom na pakusugon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo asin programa para sa mga nangangaipo asin makalikom nin pondo para sa mga ini, lalong-lalo na sa lado kan edukasyon, scholarship, health, medical, dental, asin optical mission, asin man disaster risk reduction. Ang pagtada sa paagi tanganing makatabang kita sa mas nangangaipo. Sa mga muya na maging parte kan programa na ini, magpalista lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters dyan sa mga tao sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns o sa opisina kan parokya. Ang mga canisters sa tuyang huhulugan nindai mababa sa piso aro-aldaw asin ibabalik sa ikaapat na Domingo kan bulan puon sa Abril 2025. Pirmi girumdumon ang sinabi ni Jesucristo, anuman na ginibo nindo sa saro kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sako. Marina asin magtada kita. Maot mi man po magpasalamat sa mga nagdonate kan nakaaging simana. Mga anonymous na nagtao ki 2,750 pesos, 1,000 pesos, 800 pesos, 700 pesos, apat na 500 pesos, 350 pesos, 166.25 pesos, asin 100 pesos. Holy Cross Parish Nabwa Camarinesur, 2,000 pesos, Bobby Castillo, 1,000 pesos, Lani Alimanya, 700 pesos, asin sarong devotee, 500 pesos. Diyos mabalos po.
Matindugpan ka, boss. Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon. Kagurangnan bantayan mo ang mga namimibi sa imo, ang duyugan mo ang mga maluya, asin huli kan liwanag mo, danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom nin mga magadanon, asin ang mga nahirakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makaabot sa urog kalangkaw na karahayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maray na hapon po.